Nungah Tinnu mangcha in Pathen thu loupi tah ingailha tauvin. Itunu Pagahti helna chu hile, ihet bang un, anu hi Nomjang a Kimhat Pajadal Angum chanu chu ahin, hijeh hin itunu eiti in gamsung dinga aloupi e. Lunghel lam, Nehemiah 8 bung 1 chang 16, 17 a. Atao teng le Pakai in donbut in huhhing in tahsan lhagao in huhdoh e ti. Adomsang jing e ti aphotchetna ipanpi ta jal in aven. Hallelujah, loupina Pathen chang hen lang. Rome houbung a, a context in neocha ga valut leng. Solchah Paul in kipana thupha lhajeh sei jing dem. Incoming voice call from Ama jongle, eiho, amichang cheh kikhel lou uva ahi. Thu iphong te. Langkhat a itelnauva hin Pathen ipansah u lampi hin anga jing ahi je. Vannoi leiset kilhaitetna golseh adeh deh a simlai tengin i themjil nei delnau hin bel ding dang inei pouve. Pathen hi bel ute kati nom e. Lenggam kin ibolnau hin Bible jong hin imu uve. Babylon a sohchang khangthah ho, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego te ho jong hin aloi ho toh lhon a hin ipi abol uva ahile tia hi Governor ahilou Prime Minister ho a hithei uva. Mi gam a soh tia kigel Joseph jong chu iti ahile Pharaoh a noitotna pang thei ham, Pathen aging, Pathen gingte ho hi, Kuki nam mite, Pathen igin uva ahile, gam le nam jong ingaichat u ahi ti isei jing uve, them le thal a del lou, Pathen toh hin pangkhom utin, del leu hen imu diu ahi ti thuguh hi kihil ute, kum 100 eitoh lhon a kaga ti nom nei ahi je. Abana hiche hin manchah kidang ngai poi. Tuchung chun meisel ideuvin, Pastor hon eilamkai uvin. Gideon, Midian mite ho asatna jong chun imadang gal manchah. Amaho twikhanglen nel jat bang jeng chu mi 300 le le ana del uva aumnauva chun amanchah chu alei bel u chu avakeh uvin, ameisel u chu aga deuvin. Sakhi pengkul aga amun uvin, amaho le amaho akina jeng uvin, akisah uvin. Hiti chu ahi je, Pathen thua igel diu chu Pathen in eiumpi uvin, manchah dang hilouvin, Pathen hi song leu hen, Pakai in ijakai eilamkai diu ahi je. Canaan gam khoiju le bongnoi lonna apeh jong chu ihet diuva thuguh khat chu, hiche gam hi maljin le khotpem akibang gam tai. Cachar lama um ho, Karbi Anglong lama um ho, NC lama um ho, tin jong lungneo poute. Pakai chu igin uva ahile, Canaan gam khoiju le bongnoi lonna mun acheng ho, agitlou engset jeh uva Pakai in ahoidoh a, achate amite atousah jeng banga hoikom mun jong ama semsa ahin, eitousah diu ahi ti hi tahsanna a, tettah a, kikhelna um toh kilhon ahi, ama a thucheh a kingai dingin Pathen minin ikitem un ahi. Kum 100 houbung phacha kin bolkhompi cheng. Hijong kaga kigel le, Ka u te ho hin, senior pastor ho hin, eina japi dang hen lang. Kum 32 lam, lhingset lenggam kil kibol ahitai. Hichea kamudoh hi. Themna hi apha e. Ahinla khoh pen, lingka thusei pen, Lhagao Theng hi ikipuisah diu ahi. Thupi pen a ikoi jing diu ahi, ati chu. Thupi mong mong ahi. Seijui masa ho jong chu, athemnau, achehnau aumpoi, amavang Pakai Lhagao Theng achan jeh chun, ahinkho pumpiu kilungsetna, kingailutna, kihebolna, ngamna ahin nei uvin, hiche chun kipan thupha pen ahin dinpi uvin, tol uvin. Chutobang chun lhacha ho jong manchah dang, a degree lam sang Pakai ihounauva, kum 100 mi sunga lhacha kin bol hon isei u hi, anunga jong itho diu hi angai ahi. Nun le khankhosah dan, Philippi lama chun, bung 1-na. Keima hung hung hih jongleng, nanun nakhankhosah dan, Christa kipana thupha toh kitoh poupou. Nachanglhahna jong Pakai aume ti geldoh jing. Lhacha kin bol. Tulai hin, iheuvin, vannoi leiset changing ahi toh kilhon ahi. Eihon jong lha thu jo cheh cheh a, taona ahin, thilpeh lam ahin, tengle tompanna ahin, Pakai sunga damlai nikho akikou ding tampi lah a lhacha ahinau jong geldoh utin, phat tol taute. Leigam a hi ba i ba i mu ding ham. Langkhat a Henry Morrison le Teddy Roosevelt, US President pu kimutona a, missionary kum 40 tobang Africa gam a gache in, akile kit le New York port na chun ana lamto ding ho agel chu ahile, missionary pu Morrison chun, kei lamto diu hinte, ti. Ahivang President pu, ni thum kholjin safari, gam le nga nache pa jong ana le. Alung ana in Pakai adong in ahi. Ipi dinga nalung nat ham? Hichea nalen hi jongleu chun, nang nalen ding tampi aume, ati gel utin, lhacha kin bol chengin jong, vannoi leiset kikhel jing, Kuki nam kikhel jing lah a jong hin, parallel, lelhong bangin, hou, tahsa, tolto utin, pan laute. Pakai in eingehnau hiche, kipana thupha, kikhelna igamsung uva hung lut hi. Eihon jong thu le la pan la dingin athah in ikiti mun ije, minute 25 tan, eima phat ichan chu in ngang katin, nuten, kasei bang chun, vahchoi la, nitah khat asah u chu, eihin sahpi u hen lang, hiche chu keima phat chaina jong hung hitan te.